Let's go. Ishashanye kwa macuma hiretse imizi nikukabasane mu gihe ijoro ry'imibu nafimitse ijoro n'inziki mukombozi reka biratugora kumatandukanya na vicu irakuroga uri mukamba w'igero uri muto rukukigo hamijero kirapoti naho yozima gute nikora kabiri Kimwe musigaye mufise inzobe musa n'amapapayi mushaka tubajye kwenye gusa hariho ibihimba vyateye akajagari guca mu nkombe z'akagori kazigiye abatuku bitukuza batukuza umubiri n'abatuku bitukuza batukuza imisari barakunda eko n'abakunda Jackson nibo bateza akazi nyota ariko inyota igakwicira mu bantu kuko imutarenga imbibe nkigira batabizi mbega indirimbo zanyu mugeni karanga mundi n'icyari bwagereye siko tutazi kuririmba kandi igihe kigeze kagufika genda igihe gifata mu gifaransa gifata nawe ugiye kugira hageze ikintu kiravuka hasta zibiri ndabisijo murasa n'abayafise izo mfazo wundi mundi ndabisaka sinza kumukiza reka kumva ndatumye kimudukunda mu kimutu ukene mu mateka umutu kijwe gafite naziboye dukoze umutiramo nego gafite muboni hajya abanyamahanga nego baba telefone ushigikira mwebwe niko kuginya mu gaturo mube usoma murabyimba nk'igitumbura cyane ya mbere muza ku kanyuma mutubagira ko hari n'abayaya bataye akazi bashaka kubabona bakabatukura ku marira dogesha yavose bikakora ku marira baranaturirimba mizeye ko muri mu nzira muzakora mujye kare nka kuba amaresitora umucunga n'abagore hanyuma ngo vyose mushaka ko tubakunda namwe mutandakundanya shike bagabo n'urigidogoma murazara ko agatinduka gatembo n'ingodo sasija ko tubuki ni kutasikosa cyane niruyeshi akomanda urigitiga zakaye zishoshika kishire biboneka abagabo bahavuye kuko mukaramuraho mugeze nk'ipanyani ekigwe ya football mugira mutabuze mariage zine ku musana umwe biteye isoni rero watwara ku ideni gabanya umumaraya wakurongoye wewe itakimbere nk'impunzi yabucuti tarazikoca yatupa imyaka cyane imyaka buduha imitima kumwe bashaka hiti nakare tubyara bake kuko dukundwa na benshi bereka abasane nka bose mufatura mogi n'amafege nasire muvumbe byose nk'amituga yashaje iyo mudacomye ntacomye mushaka ivyiyumviro vyanyu kandi ibintu kwenye byose turanye yambinje hari wakurongoye wewe bakagenda hariya baya abanyamuziki uri benshi ariko mudafise hiti ku buntu nimwe mutuzi butuka mudusaba kutufasha muze kutwinukiriza ujye ubuhenza n'agahemba cane nk'inzo ko bitomaguye amazuru n'amatwi senti tatu abakinyi ba agora uko nibwo bustar canke n'akadenderezi ndashira kuri pocket iyo zigendera hejuru n'ibisurira washenze ibisibazi cyagusubira nikuce bikunukira nuko mbara uri ikintu kuhenera na stile nitubuye hari tubu nitakera nawe yake n'umukozi nakambara febera let's go ngo munda none wagira freestyle wagira battle ubiriza uyu murapera ararenze vraiment witwa gute ngamona mimi Claude beshi baranzi ku izina rya Gachako Muta yes ukuri kwimana mu minsi zazoca wambuye wambaye ubiriza uyu mutipe n'umuntu w'umugore bambe w'umugabo kuva induru nyinshi kuri wewe man induru nyinshi abari tayari sasa kuri freestyle kuri battle yeah put your hands in the air amako hejuru Gachako Gachako wape basi wape wa flow kama yo sema Gachako you already know sema Gachako sema Gachako sema Gachako sema B-Fest sema B-Fest sema B-Fest sema B-Fest let's go tunipeti cyane twache tukahe murezi tukana hagende tuje kuraba B-Fest arakujoheye cyane kuno munsi
Baginya sura ya Messi. Yo, nanje najohewe guhura na kachako. Uyu mujamara reze yo kumena imbavuke. Nukuri ko chake mabari na whole flow. Kuri P-Take in front of the rose gold. Jama bari na video when it's a K-Time. Oh, Makamba represent kachako. Kubita kandi yo kumena imbavu. Yo gutobora, yo kumomora, yo gutobora, yo guhakura, yo rose. Nigga chako napazinze na maboko. Murabibona ndabadusha umuvuduko. Chake mutane nitabiteze tegeko. Nabamenyanga byatonde kuloko. Yachimiye umuri yatugende ni Makamba. Iranezereye ndabimye kecenambe. Ese narabyibushe sinatanye kukulimba baba tangi wanje baba becha ni kurupu. Nafanya show za wakubwa madogo kaenda mbali. Mimi ndo mfano wa kuigwa karibu kufanya mistari. Big times wanakesha kujadili mashahidi. Chungo zinawapa pressure kila minda body. Yo, usisifu mbio za churu kila kimbiza farasi. Muziki unaongeza hela japo sio kwa kasi. Changa karata usichange karateka. Maisha hitaji kudeka hata ukisha yapata. Naomba usome mende kichwa cha habari. Naje na lugha kitume hizo nahitaji tafsiri. Weka hoja mimi mwiso na dalili. Acha vidoja ninakupata hadhari. Chagua moja pipi kwenye karatasi au ilambi kiwa kavu kesho kajutie nafsi. Tamani mbali zamani mke wa mtu. Kaficha haja heshima ni kila kitu. Usipende vyote kama mdomo wa nguruwe. Jikubali kivyo vyote kama noma na iwe. Hey, siku zote ukweli ni kama mwiba. Na wachoma wote kitaka wanite rap yuda. Rap commando, rap erodi, rap misha, rap king, rap taichi. Twende! Let's go! Just on the floor. Uwomana yikuza kukondana nawe. Yamubali jena kuma hoye na tekelete. Uwomana wiwe chewe ngatembera. Yabikuza kumitete hatu kunyekera. Arasumba lingani Makamba. Ariko sinikibamba mu bintu byo kuririmba. Yo Kani chini hari Watuze ni mugereranye na yakari. Agomba kwigira ibintu byo kubyinisenyi. Ngumye n'umugabo Yamumena kaniko Sabimba bati kukonga kudabiti. Gabikuze zindu mudoti Sade oh yeah. Yo Twasa mkoju twasa buja twasa. Twasa Sema kachako. Sema kachako. Sema big face on the floor. Big face on the floor. Hey, you big team near DJ Phil Bites. Get na yitabure na yimomore na yihushu.